Сывлӑх сунатӑп. Эфирта тӗплӗ калаҫу. Студире Алена Алтухова. Тата пирӗн паянхи хӑна филологи ӑслӑлӑхӗсен докторӗ, профессор Юрий Михайлович Артемьев. Сывлӑх сунатӑп, Юрий Михайлович. Эпӗ те сывлӑх сунатӑп. Юрий Михайлович, нумаях пулмасть эсир чӑвашсен чаплӑ ҫыннисем кӗнекепе патшалӑх премине илтӗр. Мӗнле кӑмӑл-туйӑмсем сирӗн? Тӗпрен илсессӗн преми ӗнтӗ вӑл ҫапах та мӗнле пулсан та хавхалантарать. Тӳррипе каласан эп ун пек япалана хӑнӑхсах та кайман. Ҫапах та кунта ячӗ хӑй Константин Васильевич сӑваплӑ ят. Ҫав ӗнтӗ, ҫав, ҫав ӗҫшӗн преми пани, тен, вӑл ун пӗлтерӗшӗ хӑйне евӗрлӗ питӗ. Ахаль япала мар тесе каланӑ пулӑттӑм эп. Ҫавӑнпа та кӗнекене кӑна премишӗн ҫырманччӗ паллах, наградӑшӑн мӗншӗн. Ну, енчен те вӑл тивӗҫлӗ пулчӗ тӗк, тавтапуҫ, тавтапуҫ. Мертес чӑвашсем калаҫ. Саламлатӑп сире ҫакӑн пек Тавтапуҫ, пысӑк тав. Ҫак кӗнеке халӗ манӑн алӑра. Питӗ хулӑм вӑл. Ҫак кӗнекене ҫырма нумай ҫул кайрӗ пуль-ха. Ҫул-йӗрӗ пирки каласа парсамӑрччӗ. Тӗпрен илсессӗн пуҫламӑшӗ вӑл вун-вун ҫул каяллах каять пуль. Тӗрӗссипе Константин Васильевич пултарулӑхӗпе университетра Хусанта вӗреннӗ чухнех кӑсӑкланма пуҫланӑ. Ну, вӑл пуҫламӑшӗ ӗнтӗ вӑл, пӗчӗк юханшывӑн пуҫламӑшӗ пек. Кайран вӑл сарӑлса, сарӑлса пычӗ. Вот самай сумлӑ юханшыва куҫрӗ пулмалла. Юлашки вӑхӑтра пӗр ҫулталӑк ҫура лартӑм пулмалла, пусӑрӑнса. А унччен статьясем, вун-вун статья та тухнӑ пулмалла, уйрӑм статьясем. Кӗнекесенче те Константин Васильевич литература портретне эпӗ ӑна яланах юратса тӗпченӗ. Вӑл чун ҫумӗнче ман яланах. Вот темле ӑшӑ кӑмӑлпа эп ун патне яланах туртӑннӑ. Вӑл мана хӑй патне илӗртет ялан. И тен, ӗмӗр тӑршшӗпех ҫам пек пулӗ. Эп кунпа та чарӑнса тӑрасшӑн мар, паллах, малалла тӗпчемеллисем питӗ нумай. Эп каласшӑн мар, пӗтӗм унӑн пурнӑҫӗпе пултарулӑхне тӗпрен уҫса панӑ тесе кӗнекере ҫук. Тӗпчемелли вӗҫӗ-хӗррисӗр. Ҫак кӗнекене ҫырнӑ май пӗр япалана ӑнланса илтӗм. Архив материалӗсем вӗсем тӗпрен илсен документсем, хӑйпе пӗрле пурӑннӑ вӑхӑтри ҫынсем ҫырнӑ асаилӳсем, вӗсем тахҫанхи япаласем. Эпир вӗсене аваллӑха пӑхса тимлеппӗр. А хӑй ҫавсене тӗпченӗ май тӗлӗнмелле майпа вӑл малашлӑха куҫса пычӗ ман. Вӑл пӗтӗмпех пуласлӑхра иккен, пирӗн ун патне ҫывхарас пать. Эпир ӑна ӑнланса илеймен тӗпӗ-йӗрӗпе. Ну, вӑл гений яланах ҫавӑн пек пулать. Ӑна кашни ӑру хӑй куҫӗпе пӑхса, хӑй пуҫӗпе шухӑшласа, ӑнланса ҫӗнӗрен ҫӗнӗ енсем уҫать унра, асӑрхать. Эсир ҫак гений патне ҫулне еплерех тупрӑр? Ӑҫта кайрӑр унӑн пурнӑҫне тӗпченӗ вӑхӑтра? Мӗнле асилӳсемпе усӑ куртӑр? Асаилӳсем унпа пӗрле вӗреннӗ, Чӗмпӗр шкулӗнче, Иван Яковлевич шкулӗнче вӗреннӗ вӗренекенсем, вӗрентекенсем нумай ҫырса хӑварнӑ вӑл ҫав 20-мӗш, 30-мӗш, 40-мӗш ҫулсенче уйрӑмах ҫавсен хакӗ пысӑк. Вӗсем Константин Иванов вилнӗ хыҫҫӑн вӑхӑт нумаях та иртмен пулнӑ-ха, вӗсем астунӑ нумай япалана. Вот каярахпа уже 60-мӗш, 70-мӗш ҫулсенче хӑшӗсем ҫырнисем те упранаҫҫӗ. Вӗсем архивра, патшалӑх архивӗнче ларма лекрӗ. Гуманитари институчӗн архивӗнче материал питӗ пуян. Унтан Унтан вара кайса килме лекрӗ хӑйӗн ҫӗршывне Слакпуҫне. Унта ҫынсемпе калаҫнӑ, хӑй пурӑннӑ ҫуртра музей унта халь ӗнтӗ, архив та, музей та унта. Унта пултӑм. Унтан вара Кайрӑклӑра пултӑм, хӑйӗн амӑшӗ унтан качча пынӑ пулнӑ Слакпуҫне. Унта куккӑшӗ пурӑннӑ, вӑлсен ҫурт вырӑнӗнче нумай ҫынсемпе калаҫма лекрӗ Кайрӑклӑра. Унтан вара Ҫилпи тӑрӑхӗ тӗлӗнмелле. Нарспире ҫырса кӑтартать ун пек вӑл. Юмах пек вӑл. Улӑх унта. Улӑх. Вот ҫав улӑх тӑрӑх утса ҫӳренӗ май шухӑша каян та Константин Васильевич ҫакӑнта килсе миҫе хутчен ларнӑ-ши? Куҫҫуль кӑларса, тен, Нарспипе Сетнерӗн. хурлӑхлӑ шӑпине аса ну ҫырса кӑтартнӑ май вӑл ҫавӑнта нумай Силпи шывӗ шӑнкӑртатса юхать ҫантах. Ну, юмахри пек вырӑн. Ҫавӑнта, паллах, вӑл хавхаланса материал тупма пултарнӑ. Вӑрманӗ унта, кантӑр вӑрри тет вӑл, кантӑр вӑрри, кантӑр варӗ Нарспи ҫакӑнса вилет унта йӑмра ҫинче. Вот ҫав вырӑнсем, унччен ҫуртсем пулнӑ вырӑнсем, лакӑм-тӗкӗмсем вот халь те упранаҫҫӗ. Вот курӑнать ҫуртсем. Чӑнах та Силпи ялӗ ҫанта пулнӑ. Вот кунта кӗнекесем тӑрӑх вуланипе нимӗн те пӗлейместӗн. Хӑв кайса курмасӑр, хӑв ҫав сывлӑшпа сывламасӑр вӑл тӗлӗнтерсе ярать йӑлтах. Унтан вара ҫав асаилӳсене ҫыракансем уйрӑмах каярахпа ҫав тепӗр 50 ҫултан ҫырнисене, паллах, тӗрӗслесе, вӗтӗ ала витӗр кӑларса суйласа илес пать. Хӑш-пӗр ҫӗрте вӗсем йӑнӑшаҫҫӗ, хӑш-пӗр ҫӗрте ӳстерсе каланисем, тӗрӗс мартарах ҫырнисем те пур. Ҫавсене йӑлтах вӗҫӗмсӗр танлаштарса, мӗнле пулма пултарни пирки шухӑшласа, тӗрӗслӗхе шыраса, тупса май пур таран ӗнтӗ. Вот литература портретне Константин Васильевичӑн пурнӑҫӗпе пултарулӑхне ҫавӑн пек ҫырса кӗнеке кӑларма май килчӗ. Турӑ пулӑшрӗ. Юрий Михайлович, вот эсир Слакпуҫӗнче пулса курнӑ тер, вот ҫав Слакпуҫӗнчи сывлӑш урӑхларах тер. Константин Иванова ҫак, ҫак вырӑнта ҫурални вӑй панӑ-ши, мӗнле те пулин витӗм кӳнӗ-ши? Паллах ӗнтӗ, паллах. Вӗсен аслашшӗсен аслашшӗсем 18-мӗш ӗмӗртех куҫса кайнӑ. Емей пулнӑ вӗсен тӗп. Вот ҫав Пайкилт, Канаш районӗнчи Пайкилтрен тухнӑ вӗсем. Вот эп хам та Канаш районӗнчен Сиккасси чӑвашӗ. Ҫавӑнпа мана уйрӑмах ҫывӑх. Вот вара унтан темиҫе сыпӑк вӗсем Пушкӑртра унта Пелепей таврашӗнче пурӑннӑ вӗсем. Унтан ҫав вара юлашкинчен Слакпуҫӗнче тӗпленнӗ. Унта ҫырми-ҫатри, сӑрчӗсем, вӑрманӗсем пач урӑхла. Унта ҫӑлкуҫӗсем ҫав Нарспире ҫырса кӑтартнӑ ҫӑлкуҫ. Вот унта эп икӗ хут кайса килтӗм те ӗнтӗ. Иккӗшӗнче те унта ҫав ҫӑлкуҫ патӗнче каллех шухӑшласа тӑран вот Константин Васильевич ҫакӑнта ӗҫленӗ, кӗсле ту ҫинче вӑл нумай ҫырнӑ, ӳкернӗ тата вӑл. Вӑй-ха вӑл тӗлӗнсе каймалла анлӑ талант пулнӑ, пысӑк художник пулмалли ҫын пулнӑ вӑл. Вӑл питӗ ӑста ӳкерӳҫӗ пулнӑ, анчах та сывлӑхӗ ҫитеймен, академине художество академине кӗме хатӗрленнӗ, анчах та сывлӑхӗ ҫитеймен, так и унта ҫитеймест, вӑл каяймасть ҫавна пула. Ҫавӑнпа вот ҫав ҫавӑнта ҫеҫ ман шутпа ҫав Слакпуҫ тӑрӑхӗнче Ҫилпи улӑхӗсем тӑрӑх ҫӳресе, сӑнаса ҫутҫанталӑка вӑл питӗ юратнӑ тата вӑл. Вӑл тӗлӗнсе каймалла ҫутҫанталӑк ачи пулнӑ вӑл. Вот сисӗмлӗ туйнӑ ҫутҫанталӑка, чӗрине вот илнӗ питӗ. Ҫутҫанталӑкӑна сипленӗ вӑл. Вот. Ҫавӑнпа ҫавӑнта ҫеҫ ман шутпа ҫав кӗнеке Нарспи поэма ҫуралма пултарнӑ пулнӑ пек. Мӗншӗн-ха ҫавӑн пек гениллӗ ҫынсем нумай чухне сахал пурӑнаҫҫӗ? Пушкина илетпӗр, Александр Пушкина, вот, Михаил Лермонтов, халь Константин Иванов та 25 ҫул та пурӑнман вӗт. Ку мана хама та питӗ нумай шухӑшлаттарать. Унта темле Ун тупсӑмӗ, ун вӑрттӑнлӑхӗ шалта паллах. Вӑл таланта эпир калапӑр-ҫке-ха Турӑ парать тесе. Турӑ парать вӑл ҫав талант генишӗн ҫыннӑн питӗ хаклӑ хакпа тӳлеме лекет. Тепӗр чухне, чылай чухне пурнӑҫпа. Вӑл мӗн те пулсан этемлӗхшӗн туса хӑварчӗ пулсассӑн унӑн тӳлес пать. Сывлӑхӗпе, пурнӑҫӗпе ахаль нимӗн те килмест-ҫке-ха. Вот даже ҫак кӗнекене ҫырнӑ чухне те эп хам та чирлесе те илтӗм. Вӑл ним те тӑваймастӑн. Вот нумай ларнӑ чухне кунран кун, уйӑх хыҫҫӑн уйӑх ларан, паллах, уже сывлӑх хавшама тытӑнать. А унне пӑхсассӑн мӗн чухлӗ ӗҫ тунӑ вӑл, мӗн чухлӗ ӗҫленӗ вӑл. Тавтапуҫ Юрий Михайлович пирӗн пата килнӗшӗн тата ҫакӑн пек чаплӑ кӗнеке ҫырса хӑварнӑшӑн. Тепӗр хут саламлатӑп сире патшалӑх премине илнӗ ятпа. Тавтапуҫ сире хӑвӑра та ӑнӑҫу сунатӑп пурсӑра та, телекуравҫӑсене те. Ҫакӑнпа сирӗнпе сывпуллашатӑп, аса илтеретӗп. Пирӗн патра хӑнара паян филологи ӑслӑлӑхӗсен докторӗ, профессор Юрий Михайлович Артемьев пулчӗ. Чипер юлӑр.